Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بينك أنت وبين الله، هل لك صدقات Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. يعلمها Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, la haula wala quwwata illa billah, amma ba'du. Sahibul Fadilah, dâ' salèrana sè molja Kyai Haji Zainullah Ibrahim, sè molja para kiai sè laèn, tanpa kecuali sè agabung è majelis taklim malem mangkèn. È dhâlemmèpon sèra? Muhammad Tuki, sakeluarga kaulâ sareng ajunan ètakdirraghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa kenceng, bisa sempat hadir, mandhâr moghâ parpangghiyân kaulâ sareng ajunan èdhâddhiyâghinâ parpangghiyân sè abhâkta barokah, abhâkta manfaat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâ dhâggi' parpangghiyân nèka bisa abuwâ èlmo, èlmo sè bisa makowat iman, masadar amal, masadar kehidupan, jhâ' bhâdhân kaulâ sareng ajunan bhâdhi bertanggung jawab atas pilihan-pilihan hidup è ajunanna Allah. Pilihan hidup, pilihan kita di dunia menggambarkan nasib kita di akhirat. Mandhâr tamaso'a nasib saè. Amin, Allahumma amin. Para seppo sadhâjâ kong-langkong dâri Kalèbun Dhisa Ghâli sadhâjâ, bân polè aparatur dhisa sadhâjâèpon, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dan kaulâ èstona samopaya ghellâ' bâliyân molaè bâri' kènto. Dhi langsung èng madâpa'a sèttong hadis, Rasulullah pernah adhâbu, "Ad-dinun nasihah, ad-dinun nasihah, ad-dinun nasihah." Aghâma rèya nasèhat. Nasèhat bisa berarti penyuluhan. Nasèhat bisa berarti pengarahan. Nasèhat bisa berarti keterangan untuk menuju kebaikan dan perbaikan manusia. Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' ètengalè. Kaulâ ajunan sadhâjâ odi' è ka'dinto dalam rangka diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhung ollèyan nasib baik, jhung ollèyan nasib baik paghi' neng akhèrat bisa salamet. Karena nasib baik, salamet è akhèrat, adâ' rèng tao. Allah, kaulâ panjhennengngan ta' pernah ngatèla'. Maka Allah Ta'ala ngèrèmmaghi wahyuèpon dâ' seluruh nabi, termasuk nabi sè terakhir, Muhammad bin Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Lah, keterangan dâri Allah, penyuluhan dâri Allah ghellâ' sè toron kènto, sè bâdâna pangajiân kènto, èpadâpa' dâ' panjhennengngan. Tapè sabellunèpon bhâdhân kaulâ aparèng pemahaman dâ' keluarga almarhumin wal marhumat sè ka'dinto. Ghellâ' bâdâ singgungan dâri penyambut, jhâ' kènto maso' bâgiyân dâri birrul walidain, lerres. Dhâddhi, dâ' para kanca sè ta' nyapo rèng seppona, terro abhâktèya, terro ngala'a barokah dâri Allah, lèbât birrul walidain, bisa èlakonè sanajjhân la ampon adhingghâl omor. Sala sèttongnga kadhi kènto. Nangghâ' pangajiyân kènto luar biasa. Ghânjhârèpon luar biasa, mèka termasuk jihad fisabilillah. Sè ka'dimma pahala-pahalaèpon èbâles 700 kalè. Dhâddhi, kalowarga abâdhi kènto ampon luar biasa. Nèka mon maso'aghi neng sèttong hadis, "Man sanna sunnatan hasanah, falahu ajruha wa ajru man amila biha, min ghairi ayyunqasa min ujurihim syai'un." Sapa orèng jhân ngajhâni kasaèyan, ètoro' orèng bânnya', maka ghânjhârâ orèng sè jhân ngajhâni jiyâ ollè bâgiyânna dhibi'. Partama, bi' ollè bonus jumlana orèng bânnya' nèka paghi' ghânjhârâ padâ bi' jumlana orèng sè noro', ta' ngorangè, ta' kèng mondhut dhâri jumlana orèng sè anu, tapè bi' Allah èberri' laèn. Sedikit pun tidak terkurangi. Nèka bisa èbâlik. Sabhâligghâ sapa orèng jhân ngajhâni jhubâ' ètoro' orèng bânnya', maka partama dusana abâng. Bi' Allah Ta'ala ghi' berri' dusa laèn padâ bi' jumlana orèng sè noro'. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', sè nangghâ' pangajiyân kalowarga, mon èmaso'aghi, "Man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi." Sapa orèng anoduwaghi saè, lo' alako abâng kèng anoduwaghi saè, terros kasaèyan ghellâ' èkalako bi' orèng laèn. Orèng sè noduwaghi ghânjhârâ padâ bi' sè alako. Dhâ' mon maso' kènto. Sabâb mangkèn palèng bhunten lèma' kabhâèkan nèka èghenggam tuan rumah. Poko' ikhlas saraddhâ. Partama, mangkèn nèka bâdâ ta'lim wa ta'allum. Kèyaè bisa molang sabâb èonjhâng, èbiayaè, èkonè'è bi' tuan rumah. Sè nomer duwâ', ada ta'allum, semua orèng ngajhi, èangka'è tuan rumah, ètangghung biayana, ghi' èdhâ'âri. Luar biasa. Mon pa' orèng nèka ngalakonè, mènangka èberri' tuan rumah, karna sè molang kèyaè lèbât tuan rumah, "Man dalla ala khairin kafa'ili." Pas mangkèn nèka bâdâ du'a. Bâdâ ghânjhârân silaturrahim. Napa polè ètamba ghellâ' ziarah kubur. Sedekah. Luar biasa. Luar biasa kènto. Napa polè neng akhèr zaman, sajân dâ' bingkèng orèng sajân ta' perhatian ka akhèrat. Karena apa? Dunia semakin menyibukkan manusia. Manusia dibikin lelah, kewalahan oleh dunia, akibatnya orang terlalu memikirkan dunia sampai loppa ka abâng dhibi' sè matèya. Terros dâ' bingkèng nèka. Lah, è zaman kadhi kènto, ghânjhâr sajân rajâ. "Man ahya sunnati inda fasadi ummati falahu ajru syahidin." Sapa orèng menghidupkan ajaran agama lewat peringatan kadhi mangkèn nèka. Bisa orèng ngajhi, bisa orèng molang, bisa orèng nyerrap èlmo sè dâri Allah. Maka jiyâ ghânjhârâ padâ bi' orèng matè fisabilillah, matè syahid. Allahumma sholli ala Muhammad. Rasulullah adhâbu, "Agama rè nasehat," sampè' lèma' tello kalè sè adhâbu. "Agama rè nasehat." Èssèna lakar katerrangan. Maka momen-momen, waktu, kesempatan bi' ulama èghâbây ada holan, supajâ bisa molang, bisa ngajhi. Ghâbây nèka. On. Lah nèka sahabat atanya, "Liman ya Rasulullah? Nasehat tentang ponapa?" Èdhâbuwâghi bi' Rasulullah, èjâwâb, "Qala, lillahi." È aghâma nèka mon terro taowa Allah, èterrangngaghi. Katerrangan tentang Allah jâ sapa? Apa bâdâ Allah? Nèka mon lo' èkèr-pèkkèr, iman kaulâ panjhennengngan padâ bi' HP nèka. Mon teppa' ngajhi nèka èessè'è, ècas, baterèya naè' ka attas. Engko' dhâddhi orèng takwa, dâ' budi rèya abhâjângnga, lè 2 arè kempès polè. Tapè sanèka mangkana cè' èssèna dhâggi' mon èangghuy tok adâ' accas polè. Jhâ' bâdâ lakar adâ' acara rutinitas tettep. Tong ghellâ' è compo' sèng Sabtu akhèr, jhellingngaghi kanca sè rutin ngajhi Sabtu akhèr, laèn bi' sè lo' ngajhi. Arapa? Secara berkala imannya diisi. Isi terros. Manossa sanèka sè èrasa. Ta' bâdâ na'-kana' lambâ' ghi' dinna' alat sholat ka masjid, begitu ka Jakarta èbuwâng kabbhi. Arapa? Lingkungan lo' adukung. Bân arè sè ècarèta, paju rempa, paju rempa, paju rempa dinto. Adâ' akhèrra. Para rabu, dhâddhi tentang Allah, torè. Islam itu adalah keyakinan amalan. Harus diyakini, harus diamalkan, dan harus disebarkan lewat tabligh dan dakwah. La Islam ghânto mon lo' èsebbhârraghi, hilang lagi. Hilang. Mangkèn bânnya' orèng ta' kennal ka Islam polè. Dhâddhi èstona mangkèn nèka pengulangan masa jahiliyah. Mon Nabi lambâ' masa jahiliyah orèng tidak kenal Islam, sekarang masa jahiliyah polè, orèng bânnya' ta' kennal Islam. Artèna, sè èkalako, sè èamallaghi orèng Islam nya'-bânnya'an bânnè ajaran Islam, kèng ta' ngartè sampèyan. Bânnya' ta' ngartè. La nèka bi' ghulâ jellassaghi mangkèn orèng ghetto, "Lho, jhâ' bâ'-lambâ' lo' dâ' iyâ. Mon Islam bânnè bâ'-lambâ' ghi' zaman Nabi." Orèng lo' ngartè zaman Nabi, bâ'-lambâ' dâ' iyâ, pakèng bâ'-lambâ'. Ghulâ kar bâ'-lambâ' Islam. Jhâreng dâ' wahyu dâri Allah. Makè molaè lambâ' mon ta' cocok, buwâng. Bânnya' sampèyan. Ghulâ atanya pang-ghâmpang bhâi. Orèng ajhelling lakè' binè' halal napa haram? Haram. Mon ajhelling ka kèyaè halal napa haram? La kadhi masyarakat sè bânnya' ajhelling ka kèyaè ollè ghânjhârân. Kèyaè jiyâ bânnè rèng lakè', bânnè rèng binè'. Èngghi. Mon lakar lakè' binè' ajhelling, tettep haram. Pakè kèyaè haram. Sè bhendher dâ' nèka. Orèng mandeng ka kèyaè, mon kèyaèna lakè', lho. Sè ajhelling binè' haram. Masjid mon padâ jâ. Ca'èng biyasana pangajiân ajhelling ka kèyaè, ollè ghânjhârân maso' sowarghâ, cèthagghâ rowa. Hokom dâri Allah lo' nèng bâ-obâ. Kèng sanèka ada kondisi-kondisi tertentu yang dima'fu anhu, dimaafkan, darurat. Sala sèttongnga, kèyaè teppa'na molang ollè ajhelling. Ollè. Ghuru è madrasah ollè jhelling, moso' ghuruna molang dâ' morèdda dhâp-dhâssa, kan lo' wao. Orèng juwâl bellè è pasar ollè èsapora makè ajhelling. Sanèka. Tapè hakèkaddhâ haram. Sanèka. Jhâ' endâ' tèpo. La mon ajhelling bhâi haram, asalaman apa halal? Mon ka kèyaè halal? Èka orèng kadhâng, mon kèyaè pas halal. La hokom dâ' dimma? Kadhi nèka kan lo' ngartè sampèyan. Nyangghu kèng aghâbâyân. Ma massat yadu Rasulillah yada mra'atin qattu. Tanang Rasulullah ta' pernah menyentuh orèng binè' sè bânnè mahram sama sekali. Ajhelling bhâi haram, ngèdhing pas lo' haram. Mon è TV jhelling, salam pèpè. Pèpèna jhârâbâ'ân. Lah, mon dâ' iyâ haram, nangghâ' kowadhi halal napa haram? Rèpot kan sè jâwâb orèng. Sè nangghâ' kèyaè kèya. Mon sampèyan ghi' ragu, bâca sè dâri Allah. Kaulâ Islam, terro bhendher ka Allah, maka dalil kodhu dâteng dâri Allah. Coba pèkkèr, apa dalil sè dâteng dâri Allah? Wahyuna Allah duwâ', mon lo' Qur'an, hadis. Sè Qur'an lafat ma'na dâri Allah, sè hadis katerrangan Rasulullah atas rekomendasi dâri Allah. "Litubayyina linnas ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun." Aku turunkan Al-Quran kepadamu, Muhammad, agar kamu menjelaskan. Penjelasan Nabi nèka hadis. Dua-dua wahyu dari Allah. Polana Allah Ta'ala adhâbu neng ayat laèn, "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Muhammad kalau bicara tentang agama, bukan dari dirinya sendiri, melainkan itu wahyu dari Allah yang diwahyukan kepadanya. Dhâddhi, mon terro bhendherra ka Allah, baca Quran bân hadis. Santrè lè, mon lo' santrè. Rèng harkat lè kalo tao. Anèka, mèlana è masyarakat, sènga', mon mengenai hukum, bânnè koca'-koca'. Tapè bâdâ dalil. Lha kènto, ghi' bâdâ santrè sè sala paham. Quran hadis dhâbuna ulama dâ' remma. Bânnè lo' endâ' dhâbuna ulama. Kèng mon Quran hadis èbâca kaadâ', pertama sè onèng, setiap perintah dan larangan, janji dan ancaman yang ada di wahyu Allah adalah syariat. Ajaran syariat. Kemudian kalau Quran hadis la ètegghu, bisa tao kitab-kitab sè sesuai dengan syariat dan yang tidak sesuai. Nèka kaontongan. Bâca kètabbhâ ulama kabbhi temmo dhâggi'. Tongghâlla ghuru ghi' bhuru kan ètemmo nèka. Ghulâ lambâ' ta' onèng, mangkana ètemmo. Ah, dhâddhi termasuk ka kowadhi, lakar lo' nyaman nerrangngaghi kowadhi nèka. Jhâ' rèng mon mantan la kodhu hibur, ta' ènggi? Ènggi. Orèng binè' èbeddhâ'i, soro jhelling ka rèng lakè' pas halal. Polana sè nangghâ' kèyaè. Dhâddhi neng Islam dalil bukan manusia, bukan mimpi, bahkan bukan kitab karangan manusia, melainkan wahyu dari Allah. Kèng sayang mangkèn orèng bânnya' lo' ngajhi ka attas, mèlana bi' ghulâ èpakong mangkèn pakaadâ' kènto. Èpakaadâ'. Quran, hadis, tafsir, sarana hadis, bâca kaadâ'. Sopajâ dhâggi' na'-kana' maca kètab sè è bâbâ, termasuk pèkkè-pèkkè ijtihadi, pèkkè madhhabi, termasuk Taqrib, Fathul Mu'in, Iqna', I'anah, dhâggi' bisa èbâca. Ah, Fathul Wahhab bisa èbâca kabbhi, kalabân catatan la andi' pedoman. Sè cocok kemma, sè ta' cocok bisa èpangghi. Lah nèka kaontongan. Dhâddhi bânnè anti ulama, orèng sè bisa ngajhi nèka dâri ulama kèya lambâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Torè, kèdingngaghi. Allah jâ sapa? Pangghâmpangan. Allah panèka Pangèran sè aghâbây sabhârâng. Bânnè coma aghâbây langngè' bhumè, aghâbây kondisi dan situasi. Arapa neng Israel satèya dibantai è Gaza, è Gaza. Dâri Allah kèya, mon lo' ètakdirraghi Allah lo' dhâddhi. Sapatèya musim kemarau dâri Allah kèya. Arapa kondisi Indonesia rè satèya pilpres mè' atokar? Dâri takdir Allah kabbhi. Kenapa dâ' iyâ? Arapa neng Indonesia partai Islam kala tho'? Mastè bâdâ sabâb-sabâb sè akhèrra lèbât takdir Allah. Sala sèttongnga dâri syarè'at sè èterrangngaghi. Bilâ orèng amar ma'ruf nahi mongkar lo' èjhâlânnaghi, du'a kèyaè lo' ètarèma. Bilâ kakanan haram, du'a manossa lo' ètarèma. Lha, mon bâdâ kèyaè saompama, termasuk ghulâ saompama ngakan haram, du'a lo' ètarèma. Maka kala tho'. Sala sèttongnga nèka. Lah nèka panyebab sanèka. Dhâddhi Allah Ta'ala sè aghâbây sadhâjâna, Allah Ta'ala ghânèka salaènna Allah makhluk kabbhi. Allah ta' saropa, tidak diserupai, Allah wajib, nah nèka sè palèng penting, wajib diminta, diharap, ditaati dalam ibadah. Ènga'è nè, dhâggi' dâpa' ka hol nèka. Allah Ta'ala wajib diminta, diharap, ditaati dalam mon mangkèn nèka èangghep ibadah, sè èpènta kodhu hanya Allah, makè ka kobhurân sè èpènta kodhu Allah. Sè èarep kodhu Allah, sè ètaatè Allah. Sarè apa sè èparènta Allah tentang kobhurân. Rasulullah adhâbu, nahaitukum an ziyaratil qubur, fazuruha, fa innaha tudzakirul akhirah." Wa fi riwayatin ukhra, "Fa innaha tuzahhidu fid dunya wa turawwibul akhirah." Engko' lambâ' ngalarang ziarah kobhur, ca'èpon Nabbhi. Satèya engko' la èyèdin bi' Allah, ayo entar ka kobhurân. Sabâb entar ka kobhurân jiyâ bisa nyabâbbhâghi orèng lo' tama' ka dhunnya, enga' sè matèya. Bisa enga' ka akhèrat. Nah, nèka. Lah, mon mangkèn kènto lakar mangkèn nèka, kaulâ kèng tako' lanjhâng neng lèma' ghi' bhuru nèka. Indonesia nèka kan bâdâ tradisi, dhâggi' 17 Agustus, Hari Kartini, Sumpah Pemuda, Hari Angkatan Bersenjata, kan nèka tradisi. Hari ulang tahun itu adâ' neng aghâma adâ'. Mon ibadah ka Allah lèbât nèka lo' ètarèma. Anèka, Indonesia bâdâ acara agama. Bisa ibadah. Tellasan pètra, tellasan korban, tellasan topa' bânnè. Tellasan coma duwâ', tellasan pètra, tellasan ibadah lèbât tellasan duwâ' nèka lakar saè, sabâb nèka dâri Allah pernah èlaksana'aghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah, dalil nè duwâ', dalil parènta dâri syarè'at otabâ dalil conto dâri Nabbhi. Lah, Indonesia nèka sè nomer tello' bâdâ camporan, termasuk hol nèka. Èkoca' tradisi bâdâ tradisina, èkoca' ajaran syarè'at bâdâ holan kènto. Lah nèka, bi' ghulâ sè ampo èjellassaghi, pas orèng sè lo' ngèdhing, sè sala paham, mon ngèdhing lo' kèra sala paham. Coba tellasan topa' nèka. Tellasan topa' nèka camporan kèya. È aghâma tadâ' tellasan topa', è tradisi. Tapè tellasan topa' bâdâ sadhâkana, parènta aghâma. Dicampor. Lah, mon orèng lo' bisa mèsa neng niyat, karna sè nyama ibadah tergantung dâri niyat. Innamal a'malu binniyat. Mon pas kalèro, engko' niyat tellasan topa' mandhâr ètarèma'a tellasan topa' bi' Allah, lo' ètarèma adâ'. Sè bâdâ dâ' remma, sadhâka. Kodhu pèsa nèka. Padâ bi' hol mangkèn. Aholan nèka dalil parèntana tadâ', dalil conto dâri Nabbhi campor nèka. Kèng ulama lambâ' dalam berdakwah pèlak mengemas, diadakan momen-momen untuk mengingat kematian, supaya orèng awam bisa ngalakonè saè lèbât sadhâka, ziarah kobhur, lèbât do'a tahlil. Bi' ulama èbâdâ'aghi ca'na haul, haul ko taon. Jhâ' sakèng mangkèn atanya, "Sanapa kalè kèyaè sè terro enga' ka rèng kobhur?" Iyâ palèng jhâ' sataon, haul. Lè, sarrèna adâ' penjelasan, ghulâ karè bâdâ rèng ajellassaghi. Pas èjellassaghi bi' ghulâ, wah, takerjhât, èlarang hol, wah, sanèka. Mon lakar larangan hol, ghulâ ta' hadir ka kanto. Coba la ngonjhâng sampèyan bâdâ kowadhina molè ghulâ. Ghulâ nèka sè halal ghi halal, sè haram haram. Adâ' pura-pura. Bahkan jhâ' kèng pura-pura ghulâ tako' ngalarang roko' nèka. Jhâ' kèyaè kabbhi sè aroko'. Jhâreng ghulâ dhibi' lo' bângalla larang. Mon lo' jelas. Lo' bângal. Bahkan è pakong sè èharamaghi mangkèn, pas pamarènta ngara ngèdhing, pamarènta jhâ' è pakong larang. Pas roko' mangkèn jhân ètingkataghi, èghâmbhâr tengkorak, "Rokok membunuhmu." Kan berarti setuju ka pakong. Kalabân nèka berarti haramma duwâ'. Pertama, iskar, memabukkan. Yang kedua, penyakit. Sapa orèng sengaja makan penyakit, walaupun matèna pelan-pelan, itu proses bunuh diri yang dilarang oleh Islam. La, dhâddhi hol kènto èjellassaghi, mon aniyat tuan rumah, niyaddhâ hol jhâ' nga' kèng ghâbây sebbhudhân bhâi. Lo' anapa bâdâ holan, lo' anapa sanèka. Coma jhâ' kaniyat, sè èkaniyat sadhâkana. Ah, sanèka sè èkarebbhâghi ghulâ. Mon pas niyat akhol, kong-langkong ghellâ' ta'at sèbuk, adâ'. Kèngèng ibadah, ibadah sè kodhu atauhid, pertama tojjhuna kodhu ka Allah, ta'adhâ kodhu ka Allah. Lah, mon tojjhuna ka Allah, sè èpènta bân sè èarep coma Allah. Sè èkalako kodhu dâri Allah. Apa bâdâ èbuna dâri Allah? Adâ'. Mon bisa, jhâ' pateppa' mala. Jhâ' pateppa' la, jhâ' kèn-rèken sèbuk, 40. Polana adâ' parèntana. Nèka tradisi, bânnè èlarang, lho. Tradisi, pon tradisi. Ghi' zaman Nabi bâdâ ghulâ onèng madâpa'. Rasulullah pernah akhotbah, acaramah sanèka. Wah, bâdâ orèng duk-nadduk èpanas, lo' endâ' katèro. Duk-nadduk, ta' ca'-ngoca', ta' toju', ajemmor. Nèka ta' conto nèka, conto orèng nyarè ghânjhârân ka Allah lèbât amalan sè bânnè dâri Allah. Bi' Rasulullah soro tanya'aghi, jhâl tanya'aghi kana', apa mè' bâdâ orèng duk-nadduk, cèng sè laènna toju', ajemmor, lo' ngaok. Wah, èntarè, nyamana Abu Isra'il. Abu Isra'il. Begitu tanya'aghi, ca'èpon anu Rasulullah mangkèn anadhâr. Orèng kènto' mangkèn ta' toju'â, ta' ngaobbhâ, ta' ca'-ngoca'a apasa. Sala apasa, ta' ca'-ngoca', anadhâr nèka. Duk-nadduk ta' ngaob. Ca' Rasulullah, "Murhu falyastadillah." Soro ka kanto, soro ngaob, soro toju', soro ca'-ngoca', pasana terrossaghi. Bisa paham sampèyan? Artèna amal sè empa' sè nyarè ghânjhârân ka Allah lèbât nadhâr ghellâ' bânnè dâri sarè'at. Adâ' ibadah duk-nadduk. Adâ' ibadah ajemmor, adâ' ibadah ca'-ngoca'. Sè bâdâ apa? La nèka. Dhâddhi mangkèn kènto' mana khol sè niyat ibadah lakar ibadah khol, èbuna èpateppa' tangghâlla adâ' ghânjhârân. Dhâddhi sè duk-nadduk adâ' pa-apana paghi'. Nèka. Sè bâdâ pasa sonnat. Ampon paham nèka? Dhâddhi bânnè khola èlarang, kèng kholan but-sebbhutan jâ tradisi. Dâri Nabi adâ' ibadah khol jâ. Wah, rammè è lowar nyegghâ ngalarang khol, koca'na. Lo rèpot orèng. Moso' nèka ghi' sala paham. Coma kèng niyat, sebbhutan lo' anapa? Ghulâ sè nyonjhâng acara napa? Acara khol lo' pa-apa. Tapè niyaddhâ tuan rumah kodhu niyat sè sadhâka, sè ngonjhâng pangajiân, sè adu'aaghi. Nèka. Sè èkaniyat. Allahumma sholli ala Muhammad. Pola lalo sala paham. Nah, biyasa sala paham nè biyasa. Maka mon onèng ghi' zaman Nabi, sampèyan coba pèkkèr Rasulullah. Rasulullah nèka èotos bi' Allah mabâli polè aghâmana Nabi Isa sè ampon rosak. Nabi Isa nè lambâ' kan ghi' zaman Nabi Isa sanèka, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Isa Rasulullah." Lambâ'. Tapè begitu adhingghâl omor Nabi Isa, 500 taon ka bingkèng, aobâ pas nèsa Isa ana'na Allah. Tuhan Ayah, Tuhan Ana', Ruhul Kudus. Nèka pangèranna orèng Kristen, Trinitas. Tuhan Ayah ca'na dhibi'na Allah, Tuhan Ana' Isa, Ruhul Kudus Malaikat Jibril, la tello' dhâddhi pangèran. Kan budhu nèka. Akhèr bi' Allah èotos polè Muhammad bin Abdillah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èotos. Tapi apa yang terjadi di Mekah? Coba perhatiaghi sejarah. Muhammad rè apa kana'? Cèng lambung èkèyaè kabbhi kadheng rèya pas Muhammad kadhibi'. Na'-kana' ngowan embi' orèng malarat. Lo' ètoro' è Mekkah. Cèrèng èkèyaè nya'-bânnya' Abu Jahal, Abu Hakam, Abu Lahab, bu-abu sè laèn. Sanèka bit nyangghu adâ' kèyaèna bânnya'. Kèng kèyaèna kèyaè jahiliyah. Mangkèn dâ' nèka polè, kan? Dhâddhi, 13 taon Rasulullah è Mekkah, Bellasan orèng sè maso' Islam, lo' paju. "Ya ayyuhalladzi nuzzila ilaika dzikru innaka lamajnun." Wahai orèng sè ngako-ngako ètoronè Qur'an, jâ, hèdâ jâ ghilâ. Jhâ' rèng bâ-ambâ ju'-bhuju' lambâ' è kèyaè dâ' iyâ, bâ, iyâ kadhidhi. Bâ ètoro', sampè' akhèrra èusir ka Madinah. Dâri Madinah nèka, wah, ternyata bânnya' orèng maso' Islam, akhèr bânnya' pas ka Mekkah. Dâri Mekkah nèka pas orèng maso' Islam berduyun-duyun, pas maso'. Tapè bâdâ orèng sè lakar lo' lu maso' Islam, termasuk Abu Jahal, tè matè bâriyâ. Termasuk Abu Thalib, ca'èpon terros ta' Islam. Ah, nèka. Makè kènto bâdâ sè sanèka dhâggi'. Nèka. Dhâddhi, mon èpèkkèr sampèyan, noro'a sè sèttong Nabbhi Muhammad otabâ noro'a è kèyaè sè bânnya'? Arapa, ta' pèkkèr nèka. Orèng kuffar Quraisy mèlo noro' Nabbhi nèka alasanna palèng bhunten duwâ'. Pertama, polana orèng lo' abhidhâ'aghi antarana wahyuna Allah dengan keterangan ulama. Kètabbhâ ulama sareng wahyu. Ulama andi' kètab kèya ghi' masa nèka, bat-hebat. Tapè wahyu rèya ngoreksi dâ' kètab. Pendapat ulama tentang agama harus dikoreksi lèbât wahyu sè dâri Allah. Arapa? Sè ngojhi manossa Allah, sè aberri' ghânjhârân Allah, paghi' sè ngobbhâr manossa Allah, sè masowarghâ manossa Allah, bânnè orèng laèn, bânnè makhlok. Maka setiap orèng maca wahyu, koreksi. Sè bhendher ayo kala', sè sala jhâ' kala'. Jhâ' sanèka salamet orèng Mekkah. Nèka sè partama. Makè mangkèn mon panjhennengngan sadhâjâ kètabbhâ ulama ghi' padâ'aghi bi' Qur'an bân hadis, calaka. Calaka. Arè wahyu rèya. Jaminan dâri Allah. Bahkan Qur'an nèka sampè' titik komana pagghun sampè' mangkèn. Bisa èafalaghi ghâmpang. Adâ' kètab sè satebbel 30 juz, 114 sorat, ayaddhâ korang lebbi 6666 ayat, bisa èafalaghi ghâmpang na'-kana' neng TV. Karna mukjizat dâri Allah. Mon sampèyan ngafalaghi soraddhâ ana'na lèma halaman bhâi rèpot sè afala. Nèka mukjizat dâri Allah. Maka semua harus èkoreksi lèbât kènto. Mala dâ' santrè, ghulâ nganjurraghi, nyatorè molaè mangkèn, pabânnya' maca hadis. Pabânnya' maca tafsir, sopajâ bisa ngoreksi dâ' kètab sè mungkin ada sè ta' sesuai. Tapè ulama kèsa orèng mujtahid, orèng sè berusaha sungguh-sungguh, mon sala dhusana èsapora bi' Allah, tapè sè noro' sè sala, sè kennèng tanggung jawab èsèksa bi' Allah bâgi. بينك أنت وبين الله، هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا